Kini banyak tabaliak, Pak. Nabi Yusuf dulu masuak pinjaronyo, barunyo jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini, banyak jadi rajo dulu, sudah tu masuak pinjaro. Banyak. Tapi kalau jadi saleh anak-anak kita ini, tadi Pak Wali menyebutkan calon presiden, calon menteri, calon gubernur, calon bupati, calon wali kota. Kalau dia saleh, dia tidak akan menilep uang negara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawek masuak sarugo jo. Itulah indahnya salam dalam Islam. Satu saja yang menjawab, lah lapeh utang kasadonyo. Tapi kalau serentak kita menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Tiga doa yang kita dapatkan. Pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Bukankah itu yang kita cari dalam hidup jangka pendek di dunia dan jangka panjang di akhirat? Kalau kita selamat dan dapat rahmat dan dapat berkah dari Allah, itu ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, nak pacar bini nan dapek. Nah, tu. Alhamdulillah. Maka terdengar orang membaca salam, kita jawablah dengan serentak, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Yang kita hormati Bapak Bupati Agam, Bapak Wali Kota Bukittinggi, Ibu Kapolres, Bapak Dandim, seluruh pemuka-pemuka masyarakat nan dianjuang tinggi diamba gadang, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda, daun bakeh balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan. Itulah baliau niniak mamak. Yang disebut juga di Minangkabau ini pangulu. Artinya penghulu. Kalau kito mamacik ladiang, sabik, kapak, a nan dipacik? Ulunyo, kalau matonyo luko tangan. Mudah-mudahan semua angku datuak, semua niniak mamak memang pangulu andaknyo. Ado lo kini pangulun. Ndak jadi pangulu. Bab itu, karajo manggadaian sawah anak kamanakan. Abih tikuluak, abih salendang, abih kodek. Akienyo luluak caia karang lah lunak, gurun tandeh taruko anguih, ndak di ma sauah ka bagantuang lai. Pai ka rumah anak, diusia dek anak. Pai ka rumah kamanakan, ndak dapek layanan. Abih itu se di surau tingga lai. Ado jo pangulu nan paampok, pajudi, paadu ayam. Itu pernah tertangkap oleh polisi. Coba bayangkan niniak mamak bajudi. Judinyo ndak lo judi barek doh, sudah sumbayang Isya, duduak di lapau, mintak teh talua, bataruah sabatang samsu. Sia nan manang manarimo, sia nan kalah mambayia. Kalau sarupo iko pangulu, baa awak ka maarokkan anak kamanakan nan mancontoh awak? Bagaimana kita mendidik anak-anak cucu kita di pesantren ini? Kalau tungkek mambawo rabah, kalau nan gaek mamacah timbo. Kalau nan gaek mamacah timbo, bapak-bapak, ibu-ibu, nan jan berang awak, sasudah awak mandi tu, anak mudo ko malompek ka sumua. Baa mangko malompek waang ka sumua? Karuah aia sumua, urang banyak ka mandi. Timbo lah inyiak pacah, baa kami lai. Jadi, jan jadi awak urang gaek pamacah timbo. Ya kan? Mudah-mudahan saya juga begitu hendaknya, Bapak-bapak. Konsisten, istiqamah, a nan dibabankan awak, ka awak dek anak kamanakan sebagai pangulu, pacaliakkanlah dengan sebaik-baiknya. Kemudian nan kita hormati Bapak-bapak Ketua Yayasan, seluruh guru-guru, Bapak Kepala Sekolah, kemudian guru-guru yang mendidik anak cucu kita yang sekolah di sini. Pertama, mudah-mudahan sehat walafiat. Kedua, kalau kito jadi panggambalo ko, Pak, ibaraik awak manggambaloan kabau. Ambo di Baso maso ketek manggambaloan kabau. Ado kabau ko nan parunyuik. Ya kan? Lah kuaik tambangannyo, nyo runyuik tali, sudah tu nyo makan padi. Ado kabau nan pambulang, nyo puta tali jo tanduaknyo, tu nyo sentakan, putuih. Sudah tu nyo makan jaguang urang. Ya kan? Ado kabau nan mangawan panjang, se mandakek urang padusi se. Seperti itu kita jadi penggembala. Maka kita harus sabar menjadi guru, mendidik anak-anak kita tadi. Yang disampaikan Pak Wali Kota ini sangat mengkhawatirkan. LGBT, perzinaan, sodomi, itu pekerjaan yang sangat dikutuk Allah. Tapi kalau LGBT ndak bareng. LGBT itu bahaso Minang, laki gapuak, bini tinggi. Itu arti. Ya kan? Yang berbahaya LGBT tadi. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Ya kan? Dia menyukai lawan jenis. Pabilo ka baranak? Kalau kita menikah laki-laki dan perempuan, apa tujuannya? Membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal selama-lamanya. Kemudian setelah kita bersanding itu, didoakan dek Pak Kua. Doanyo ndak sembarang doa. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisik-nyisik awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku. Ya Allah, jadikanlah mempelai wanita dan mempelai pria ini hidupnya berumah tangga, ya Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan. Kalau Engkau memberikan rezeki materi, ya Allah, berikanlah rezeki yang halal. Kalau Engkau memberikan keturunan, ya Allah, berilah pasangan ini keturunan yang saleh dan salehah. Ndak begitu doa kita, ya kan? Kemudian apa yang diharapkan itu? Keturunan. Baranaknyo kalau laki-laki jo padusi tu dinikahan. Pasti itu. Cuma ciek-ciek ado nan indak. Urang Baso manyabuik dek unah. Tapi ambo kurang suko istilah tu. Yang tepatnya apa? Belum berkehendak Allah memberikan dia keturunan. Ada kalanya orang mendapatkan anak itu, Bapak, setelah tua. Ya kan? Dalam Quran yang saya baca, pertama Nabi Ibrahim, kedua Nabi Zakaria. Nabi Ibrahim sudah lebih dari 70 tahun berumah tangga, alun hamil bininyo. Ah, kemudian istrinyo lah gaek tu kan ndak mungkin awak hamil lai. Ndak mungkin, Pak. Tapi Nabi Ibrahim meminta, "Rabbi habli minas salihin." Berilah saya anak yang saleh, ya Allah. Ya kan? Kalau saleh anak tadi, jadi wali kota dia, dia akan menjadi wali kota yang saleh. Jadi bupati dia, dia akan jadi bupati yang saleh. Jadi anggota DPR dia, dia akan menjadi anggota DPR yang saleh. Kini banyak tabaliak, Pak. Nabi Yusuf dulu masuak pinjaronyo, ah, barunyo jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini, banyak jadi rajo dulu, ah, sudah tu masuak pinjaro. Banyak. Tapi kalau jadi saleh anak-anak kita ini, tadi Pak Wali menyebutkan calon presiden, calon menteri, calon gubernur, calon bupati, calon wali kota. Kalau dia saleh, dia tidak akan menilep uang negara. Pasti itu. Ya kan? Maka bapak-bapak, tenaga pendidik, tenaga pengajar, ketua yayasan, semuanya kita yang mengabdi kepada Allah melalui Pesantren Sumatera Thawalib ini yang telah berusia 112 tahun, sabar mendidik anak-anak kita ini. Memang perilaku tu bamacam-macam. Tadi Ibu Kapolres bacarito di ruangan, ado wakil kepala sekolah mansodomi muridnyo. Itu menurut ambo dikarek se jantannyo tu. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Coba bayangkan itu. Wakil kepala sekolah mensodomi murid. Ya kan? Saya ketika memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-74, ada tiga kecamatan di Agam ini, kebanyakan kecamatan kalau memperingati Hari Kemerdekaan tu kan mamanjek batang pinang. Nyo bodohi dek Belando. Ya kan? Urang manjek batang pinang tu ajo, caliak lagi. Nan mandapek hadiah, nan mamijak kawannyo nan di bawah. Ah, Banua Ampu, Sungai Pua, Kecamatan Canduang, Ampek Angkek. Siapa yang dia undang ketika itu? Orang-orang dari kepolisian yang menangani narkoba. Namanya lupa saya tu. Apa singkatannya tu, Bu? Ah, ya, BNN. Ditayangkan di sana bagaimana bahaya AIDS, penyebabnya narkoba, perzinaan, LGBT. AIDS itu saya lihat seluruh tubuhnya sudah berlobang, dimasuki oleh ulat, napasnya sesak, dagingnya sudah habis, tingga kulik pambaluik tulang lai. Kalau boleh dibuat istilah, mayik bajalan. Tapi dia tidak mau meninggal. Ada yang 16 tahun disiksa oleh Allah seperti itu. Ada yang 20 tahun. Coba bayangkan. Jadi anak cucu inyiak jan manyimpang-nyimpang ndak. Kok ka manyimpang jo dari Bangkaweh ka Parabek ndak? Rajin-rajin sekolah, rajin-rajin mangaji. Bapantun inyiak ciek deh. Ndak ah? Mambaco kitab di Parabek. Iya kan?